Wat ass eng Pensioun dach schéin! Endlech all 10 Méint mat der Luxair op Marbella düsen, ouni schlecht Gewëssen. Endlech stonnelaang op Facebook hänken an liicht rassistesch Kommentarer maachen, ouni dass d'Leit et engem ze vill béis huelen. Ech versti wierklech, wisou sech jidderee sou op Pensioun freet. Trei nom Motto Live your dream. Live your dream! Och e Rock'n'Roller brauch eng kleng Erfrëschung tëschenduerch. A wat gëtt et do besseres wéi de gudden neien Lëtzebuerger Gin, Ginix. Hm, Ginix, einfach guddix. Merci Jimmy, du sees et, einfach guddix, live your dream. Eis Boomer-Elteren kënnen dësen Dram nach ausliewen. Ob dat bei eis genau sou wäert sinn? Fir et mat de Wierder vun engem groussen däitschen Dichter ze soen, I doubt it. Dir hutt et erfaasst, No enger Rei Episode mat fuerchtbar komplexen an oniwwersiichtlechen Themen, widme mer eis haut endlech eppes méi Konkretem an Einfachem, der Pensiounsreform zu Lëtzebuerg. A wien elo mengt, dat wier en Thema, dat just d'Pensionnairen eppes ugeet, dee läit voll donieft. Déi aktuell Debatt an déi kommend Reform hu virun allem en Impakt op déi jonk Generatiounen. Hei gëtt decidéiert, wéi eis Pensioune wäerten ausgesinn. Joren a Joerzéngte laang gi mer scho vun enger Regierung no där anerer geteased a gewarnt, Et ka sou net weidergoen, eise System packt dat Ganzt gläich net méi. Wéi solle mir dat doten an Zukunft finanzéieren? Mir brauchen onbedéngt eng grouss Reform. Op d'mannst wa mir dem neie Luc a senge schwaarz-bloen Neokommunisten do kënne gleewen. So, geet et da, Simon? Ok, ok, fir d'éischt gi mer wéi gewinnt nach eng Kéier ee Schrëtt zréck. Oder éischter méi wéi e Joerhonnert. Enn vum 19. Joerhonnert huet dëse faméise Schnurres bei eisen däitschen Noperen d'Gesetz betreffend der Krankenversicherung der Arbeiter agefouert. Ech hunn déck de lëtzebuergeschen Accent, soll ech den esou loossen? Das ist doch gut. Ok, nee, dat ass gutt. Das Gesetz betreffend der Krankenversicherung der Arbeiter agefouert. E Virleefer vun der Pensiounskeess, wéi mir se hautdesdaags kennen. Déi Idee hu se deemools och hei am Land esou gäil fonnt, dass se dat mol séier nogemaach hunn, soudass 1911 mat dësem Schreiwes och zu Lëtzebuerg déi éischt staatlech Pensiounskeess agefouert gouf. Deem virausgaang war eng rapid Industrialiséierung vum europäesche Kontinent an domat d'Entstoe vun enger Aarbechterklass, déi ugefaang huet, sech anzesetze fir besser Aarbechtskonditiounen an e méi staarke Sozialstaat. Schrëttweis goufen an de Joren a Joerzéngten duerno weider Beruffsgruppen an de Pensiounssystem mat erageholl, Baueren, privat Employéen a Selbststänneger, fir der e puer ze nennen. Gläichzäiteg gouf och probéiert, de Pensiounssystem net nëmmen an der Breet auszebauen, mee och ze verbesseren a méi gerecht ze gestalten. Wéi fonctionnéiert dee System dann elo haut? Duerfir e klengen Extrait aus eisem zukünftege Bestseller Lëtzebuerger Pensiounssystem fir Dummies. Am beschte kucke mer eis dat un engem Beispill un. Soe mer um Jempi senger Pensioun. De Jempi. De Jempi ass Employé am Privatsecteur, zum Beispill bei engem Supermarché. Dir wësst schonn, deen, deen d'selwecht heescht wéi eng gewësse pickeg Planz. De Jempi muss 24 Prozent vu senger Pai an de Pensiounssystem abezuelen. Dëst bezilt awer net de Jempi alleng, och de Patron an de Staat leeën hei bäi. Jidderee bezilt also 8 Prozent. Ganz wichteg ze wëssen ass awer, dass déi 24 Prozent net op dem Jempi säi Pensiounskont kommen an hien déi zréckkritt, wann en an d'Pensioun geet. Nee, déi Sue ginn haut benotzt, fir d'Pensioune vu Pensionnairen, déi haut liewen, ze bezuelen. An an Zukunft ass de Jempi drop ugewisen, dass och een him seng Pensioun bezilt. Dat gëtt och nach Generatiounevertrag genannt. Laut Gesetz mussen all Joers méi Suen an d'Pensiounskeess fléissen, wéi der tatsächlech gebraucht ginn, fir eng Reserv opzebauen. Zanter Joren ass et awer esou, dass d'Bäiträg esou vill méi héich sinn, dass d'Reserv mëttlerweil wäit doriwwer erausgeet. 2023 loung se bei 26 Milliarden Euro. Dat ass esou vill, dass wa jidderee muer géing ophalen anzebezuelen, trotzdeem nach bal 4 an halleft Joer all d'Pensiounen zu Lëtzebuerg kéinten ausbezuelt ginn. An dëser Reserv läit dat Geld awer och net einfach ronderëm, mee gëtt vun e puer Fondsmanager investéiert, mam Zil fir d'Keess nach gutt weider ze mäschten. Dës Manager sinn an der Vergaangenheet dem Ruff vum moralesche Virbild och schéin trei bliwwen an hunn d'Suen aus eiser Reserv mol an d'Produktioun vu verbuedene Streebommen, mol a Produzente vu Kuelen a Gas investéiert, déi souguer aner finanziell Institutioune schonn aus hire Portfolioe geholl haten, well se ze heikel waren. Déi zoustänneg Ministesch huet dorops hin awer verséchert, datt an Zukunft all d'Investissementer zu 100 Prozent mat engem nohaltegen Usaz wäerten duerchgefouert ginn, esou wéi zum Beispill déi 164 Milliounen Euro, déi se d'lescht Joer an Tesla investéiert hunn. Ok, dir frot iech bestëmmt, wou ass dann elo de Problem? Wa mir 26 Milliarden Euro Reserv hunn, firwat muss de Buttek dann elo reforméiert ginn? Ma Schold dorunner hunn, wéi ugefillt allem, d'Boomer. Du dommen Aarsch, du! No engem massiven Zouwuess un Aarbechtskräft an den Achtzeger an Nonzeger ginn des Leit an den nächste Joren alleguer an d'Pensioun. D'Unzuel u Pensionnairë wäert sech also dramatesch vergréisseren, wärend d'Prognosen iwwer d'Zukunft vun der Lëtzebuerger Wirtschaft net drop hindeiten, dass d'Unzuel vun Aarbechtskräft nach weider esou vill wäert klammen, wéi dat emol de Fall war. Doriwwer, wéi laang genee eisen aktuelle System et nach packt, gouf a ginn et Previsioune vu bis. Am Koalitiounsvertrag vun der Regierung gëtt behaapt, ab 2027 géifen d'Cotisatiounen net méi duer, fir d'Ausgaben ze decken. Éierlech gesot fille sech des Prognosen zum Deel awer un wéi Wahrsagerei oder d'Wieder beim rtl. 2047 ass d'Reserv eidel, ah nee, bis 2070 kënne mer nach genau esou weider. Dobäi sollt dach schonn 2013 d'Keess u sech eidel sinn, oder war dat awer schonn 1992? Oder nach déi hei Pärel, Eng Prognos vun 1983 hat d'Unzuel u Memberen an der Pensiounskeess 2020, a lo haalt Iech un, ëm 80 Prozent ënnerschat. À la base ass sech awer jiddereen eens, Éiweg kann den aktuelle System net weidergefouert ginn. Haaptproblem, D'Gesellschaft gëtt ëmmer méi al, och nach Vergreisung genannt, wat, wéi mer virdru gesinn hunn, heescht, datt ëmmer manner Salariéen do sinn, fir d'Pensioune vun ëmmer an ëmmer méi Pensionnairen ze bezuelen, déi dobäi och nach ëmmer méi al ginn. Dat geet einfach net op. Bildlech geschwat. Wärend uewen net genuch Waasser an d'Faass noleeft, steet de Krunn ënnen esou wäit op, dass d'Faass ëmmer méi eidel gëtt. Heescht, entweder muss méi Waasser uewen an d'Faass lafen oder manner Waasser ënne rauslafen. Et leeft sou déck lues iergendwéi, oder? Dat Faass gëtt einfach net eidel. Mee wéi kann een dat da maachen, dass dat méi séier geet? Ech mengen, dat geet dach guer net. Mee jo, dann, mee jo, dat weist jo, dass d'Reserven nach e bësse gefëllt sinn. Dat ass bildlech geschwat, d'Leit mussen dat verstoen. Oder aneschtes, Entweder suerge mir fir méi Akommes an d'Pensiounskeess, zum Beispill duerch méi Zouwanderung oder eng Erhéijung vun de Cotisatiounen, oder mir huele manner eraus, andeems mir d'Pensioun erofsetzen oder d'Gesondheet vu Senioren aktiv verschlechteren. What did you say? Ass dat, ass dat gutt? Oder? Mee just, dass de Leit soll kloer sinn, dass dat elo keng seriö Propos ass, gell? Mee jo, okay. Ech war nach net prett. Déi lescht gréisser an aschneidend Reform ass vun 2012. Dat ass also nach guer net esou laang hier. Gréisste Punkt vun deemools, en Erofsetze vun de Pensioune fir jiddereen, deen no 2013 an d'Pensioun geet. Wat liwwert de Welt? Haut ginn et 3 Positiounen, déi mer eis zu Lëtzebuerg sollten ukucken. Mir schwätzen hei vun der Regierung, vertruede vun der Ministesch fir Gesondheet a Sécurité sociale Martine Deprez, à propos déi langweilegst Ministesch an der Regierung, an dat wëll eppes heeschen. Wisou wëll d'Regierung vum Réckschrëtt de medezinesche Cannabis ab Januar rëm verbidden? Dann ass de Message net gutt ukomm. An dann nach d'Positioun vum Patronat a vun de Salariéen, vertruede vun de Gewerkschaften. Genee déi 3 also och, déi sech d'Cotisatiounen an d'Pensiounskeess opdeelen. Als Haaptresponsabele vum System mécht et Sënn, sech d'Regierung als alleréischt unzekucken. Laut CSV-DP-Koalitiounsvertrag ass dee beschte Wee, den zweeten an drëtte Pilier duerch Steiererliichterunge méi ze promouvéieren. Ah merde, dat hu mir nach guer net erkläert. Alles, wat mir bis elo gesinn hunn, gëtt den éischte Pilier genannt. Den zweeten an drëtte Pilier sinn d'Zousazversécherunge vum Patron an déi privat Virsuerg, déi d'Assurancen engem awer och mat all Mëttel probéieren nozegeheien. Nach 10 Joer, da gëtt si et gutt geholl. A mat wat dann? Ech hunn eng Zousazpensioun gemaach. Wou? Ma bei der Luxembourgeoise. Wou? Ma bei der Luxembourgeoise. La Luxembourgeoise, zu gudder Lescht dach déi Bescht. Fréier hunn se awer nach wierklech gutt Reklamme gemaach. Ganz verstan hunn ech et iergwéi awer ëmmer nach net. Et wär schéi wann een engem dat kéint an an méi einfachen Termen erklären. Datt Leit niewent enger Grondrent genuch hunn herno fir hir Pensioun ze maachen, dee sougenannte Cappuccino-Modell, wou een e Grondsaz u Café huet an dann driwwer Schlaachsen an driwwer Schockela. What the fuck, weess een net wéi een e Cappuccino mécht? Bon. Soit, d'Regierung schéngt deemno d'Approche ze vertrieden, Suergt méi fir iech selwer a vläicht hutt der och nach d'Chance a fannt e gudde Patron. Mee a Realitéit fonctionnéieren den zweeten an drëtte Pilier fir Leit mat niddregen an Duerchschnëttsakommes einfach net. Wou sollen se déi Suen dann hierhuelen? Ech wënschen Iech bonne Chance. Vill méi ass et alt erëm e Moyen fir Leit, deenen et souwisou scho besser geet, nach e puer Su méi vun der Steiererklärung ofzesetzen. Wa mer schonn dobäi sinn, D'Patronat steet dëser liicht wirtschaftsliberaler Regierung mat hirer Positioun zum gréissten Deel zur Säit, mee stellt dozou nach Saachen a Fro, wéi zum Beispill ob Studiejoren och weiderhi fir d'Pensioun ugerechent ginn a wisou d'Allgemengheet d'Pensioune vun de Staatsbeamte matfinanzéiere muss. A wat soen d'Gewerkschaften? Zanter Méint am Clinch mat de superkompetente Minister Bubie, Mischo an Delles, genee wéi mam Chefbulldozer Luc Frieden, hu si wierklech net deen einfachste Stand, grad wa Patronat a Regierung elo nach ufänke praktesch déi selwecht Positiounen ze vertrieden. D'Big Two, OGBL an LCGB, soen, fräi iwwersat, näischt iwwerstierzen. D'Prognosen haten nach ni Recht, d'Keess ass nach gutt gefëllt an Hetz bréngt elo guer näischt. Mee d'Salariéen dierfe weder manner erauskréie wéi bis elo, Nach solle se méi mussen abezuelen. Halt Stopp! Das bleibt alles so wie es hier ist! Iwwerdeems huet d'Langweileg-Ministesch Iwwerdeems huet d'Langweil-Ministesch Deprez eng grouss Debatt iwwer eng Pensiounsreform ugekënnegt. Wierklech vun Debatt kann een nach net schwätzen. Et gëtt mol hei, mol do iwwer den deieren Internetsite de breede Public alibi consultéiert. Positiounen an Iddie ginn an RTL-Studioen an op Neijoerschpätt an d'Ronne geheit. Bëssen eppes wéi eng Zort Griewerkampf huet ugefaang. An u sech kënne mir am Moment net vill méi maache wéi ofzewaarden an dëst Spillche ganz genau ze verfolgen. Mee gläichzäiteg ass et och wichteg, net aus dem Bléck ze verléieren, wat dës Regierung fir en Historique huet, wann et ëm sozial an aarbechtstechnesch Froe geet. D'Liberaliséierung vun den Aarbechtszäiten, de versichten Ecartement vu Gewerkschaften, ënner anerem beim Aushandele vu Kollektivverträg, Steierkaddo fir déi Räich, Heescheverbuet an, an, an. Sozial gerecht, fir datt eisem Land nees besser geet. De soziale Fridde gëtt grad esou torpedéiert, datt de Versuch e Käil tëscht déi grouss Gewerkschaften ze dreiwen no hanne lass gaangen ass an OGBL an LCGB elo méi intensiv zesummeschaffen. An et ass esouguer esou wäit, datt keen anere wéi de Jean-Claude Juncker säin deemolege Schützling, nach den ale Luc, live op der Antenn zesummestutze geet. Esou liichtfankeg einfach ze soen, Pang, dat ass elo esou, sinn ech dergéint. A verstitt eis net falsch, Eng Reform vun de Pensiounen ass fréier oder spéider néideg, ganz kloer. D'Generatioun vun eisen Elteren ass a war, wéi bei sou ville Saachen, einfach verwinnt. Am Verglach zu eisen Nopeschlänner ginn d'Lëtzebuerger vill méi fréi an d'Pensioun a kréie vill méi héich Pensiounen ausbezuelt. Mee wa mir eis elo eng schlecht Reform opschwätze loossen, da sinn am schlëmmste Fall mir, déi Jonk, duebel Verléierer bei de Pensiounen. Éischtens bezuele mer haut déi extra héich Pensiounen an zweetens muss mer an Zukunft mat vill méi niddrege Pensiounen iwwert d'Ronne kommen. An dat ass just een Aspekt vun der ganzer Diskussioun. Vill Themen hu mir hei mol nach net ugeschwat, wéi zum Beispill all déi Fraen, déi haut nach ëmmer manner Pensioun kréie wéi Männer, den Niveau vun der vill ze niddreger Basispensioun oder d'Gefor vum Zerstéiere vum Generatiounevertrag. An och wann d'Regierung, wou se nëmme kann, ukënnegt, si hätten nach keng Tendenz a géingen d'Consultatioun ofwaarden, Se rutscht hinnen dach ëmmer erëm mol eraus, fir wat si am Fong wierklech stinn. Den zweeten an drëtte Pilier, sou sinn dat Tendenzen, déi och an den zwee Wahlprogramme vun der csv an der DP stoungen. Deemno kann dat hei och als Warnung gesi ginn, Loosst Iech net vun deem ganzen techneschen a rechneresche Blabla aschléiferen. Genau dat géing villen nëmmen an d'Kaarte spillen. Bleift up to date mat der Diskussioun an der Consultatioun, déi elo ufänkt. Kuckt dofir ganz genee, wéi eng Proposen zu wéi engen Effekter haut, muer an a 50 Joer féieren. Well soss heescht et geschwënn net méi. Ah, oh, dat do fält während der Folg. Ja? Okay. Merci Jimmy, du sees et. Einfach gudd X. Live your dream. Keng, keng 3 Zeile gedauert. Et kann sou net weit. Ah merde, okay, pardon. War ech so, okay, an du lies grad déck gutt vum Prompter of. Brauch ze lies mam Prompter. Nee, dat geet scho. Brauchs de lo net al oplo. Dat ass der léif, mee okay. Während uewen net genuch Waasser an d'Faass noleeft, Steet de Krunn ënnen esou wäit op, dass den Teleprompter net wäit genuch. Schäiss.